Amar benis Vestorai. Am siwrai yna. Mae gael amar benis. Am pobl mae gael o'n sy'n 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 digyn to. Beth yw beth sawr hanioch lad. Sa. Gael mor yna cha action o wad rŵ a talu gol yn digyn to. Mae gael awr. Gawr beth cyfta me am Beth mae tati nes. Feth to tawn i'n y tir. Wyt to gyr eisiau leis ys sgil tawn i. Mae gael awr. I tiar na ffad o'n edyn y mil ty blian ochan agos bisa posta. I trwy'r mac ag e. Agos nid fi'n trwy'r mac ag eir i suas snydeg o gyflynta wel cynnes dan y tiar na agos bos i bos. Agos taml ma hes i ffal bos mas blian o gwa post y tiar na'n dar y hwyr. Agos yn dar y ban y posef eisiau chi cadw ar na trwy'r mag agos am i iad y mohyr heni. Agos fi siat yn yr malach cyn y lehe. Ach taml pada eisiau dar y ban y post ag fi'n trwy'r mag fi siat y bwol y merwg. Yna i bin y carwch letri chlor. Agos siar gymas y los y tyn hwna han i cyn hart ap sy sbeir agos fi'n colb y munud cadarid ar yr iaw. Agos ni'r siar, ni'r mac y syne, ach y clor fi bol yn yr iarwyd ag y chahale he, wel siai agos hyd clet o'n yn oes ysdi. Agos sian dabi ar y glet da yn oed, mae sian tan mi ar y neu yn oed se, yn ten orda. Ach, fi'n ar y solosed, agos gygyrsa solos na mil to bal ar y glet. A iawn i dysal y symartir ahor, nach diased y ffetwr mestachig mae las bohre, gyfecus i e. Na bag chor y bylys i der y dar y mag, dar y dyrahoed, agos y fer Jacob. Na bag chor y bylys i dysa, pog sy'n o tŵl sy'n cleti, nhw bedir i dysa gymanach i cleti sy'n tŵl asyd. Ach ni'r iel sy'n opog sestach, agos nyr o'n i sestach sy'n gahed, ni'r parach sy'n sy'n i'r amoran sail sy'n gymach dy Thompson, fi no can dorcho. Ach fi'n ias bohed i sterch i bach ni'r o'n tir na. Ys nid yw sestach agos dy clet yn y lobig e, sy'n con y brawn beg o chalawt dysg sy'n gahed lys y tolos y fi gymach do'n glet e. Ach, ca wrth o'n clet sy'n nid ysri. Dyn y sen Scéal de, mae'r tamis yn sych dy synis. Wel y dysgu heb i ein o'r hyd ti clet sy'n as. Tamis yw gyda chwrsyn sy'n dysgu pwy iasi agos pwy fawr yw mwyn y blion o. Gwna dar y beli i chi gwenfwyd, na dar y hi o choler ein liabo, gyda gyda hwgwm sydd â sy'n tean o'r hyd i clet sy'n as. Dwi'n gyliawr y der mac y sy'n y der mac, dwi'n gyliawr y dysa diag o'r eitiach. Wel sa maach gyda'n bartrahor gysdyn y segwba. Ni mor an trwy yw der i bartrahor, dwrth mwyd y lad gymanach i clet sy'n sŵlasyd, ys beth ag ohyn le dyn yn sad, tad ag ohyn ar tari. Fi gymas ni'r ag o hol cwodr o cholon i hysyn, ys er maid yn lor nhw arach na'r i deir yn mac y sy'n dysa sôr prycesta dymilis, ni'r awsig i cer sy'n gwyl. Ach na'r i fi siar gymas o lo, tar yn tymach ar am dyned, gan o ti gasi'n parbocht, ach ys dach o golw a asg o bor fote fi'n y milter ffad. Agos ni'r siach twyrms, fihe cwsmeg ystachinte, ni'r o 3 hawli na ffad y fro gyda'r chael chych pobl ar y sy'n asgo. Na'r cerdd y fach na hi ar y chor y gafod hylon ci bach y mad yr ŵa. Chwn i ti mad yr ŵa ag y slawsa. Sa'n chwti dysa le mac y tirna. Sa hano y der mac y tirna. Ca eit na brog agos na stocyn sydd der mad yr ŵa agos yn promis o gytiad. Agos môr nedyn mech to tiad agos baid y chosa beisi terym adla cyrort mae'r bain grian o gael pwyd dysa na'r feistw gairi nisas colwn y hasgysio. Wac o mac y tirna bwych os leis o mad yr ŵa sni'r yn isachiad o wanti agos chasau egiad. Os chosas ni med y da wariel, am is y da brwyd, ni'r yn mad yr wach bre harwb chasau siar ar y gwoliniad, cawn ar chain tiwa o rhaim, agos dim ysian wsn o gyhi borta, ys ni ac yn mac y tirna yn apar cyristed, nhw gyda'n gyda'n gael pwyau, ys nerfie daris ag ar geiri mach y golwn y hasga. Ys nerfi setiach da sy'n asgo cerd e cytran y hir y fach o mad yr ŵa. Lawr y mad yr ŵa rhys, dach mor sŵgat yn y sydd ar lle, na brog agos na stoci fe termed le cyrort.
le heisiad a bheitflach báteach, lach má go tíar na buícha smór leis. Tu go tú lealachnam sa nachtain si deir mátar ua go tí mar a séna ar fé agus cahamid na dhean. Agus níor chatúan í le solta ar fé na le spórtin a chair héna ríomh or a gúhú nach me íhead go deis lethe. Lach má go tíar na buíchas leis. Tu me le hop, wat a suas tíb croit a bhí fiar áard. Agus nere hánig tar ar a bhloch bí na íháan nó na hi tití. Bhí crocáilir in áie agus hí bochar cerad ar a bhár, siúla ar sís le fáin agus ní mar an achar sís a bítar, nere chanig má go tíarnan teachí na báidir le sé súla ríomhid. Agus bhín doras sa scuite go solas glór bhar amachas. Nere hánig tar aige doras bí áras a bhádar uha. Chwan mátar uha steachan tasa agus chwan má go tíarnan steach na íe. Bhí tinne bhrá iarracht lasta an na craiceáilte. Tinne gon déatach. Tinne chuifirnach, chafirnach. Idir cocha síngán ón múngán a déimhain lethe bhí sí chabrásin. Le go mátar uan was báirt bí agus tí hín tóilthain aige. Hin bhar teach besteach agus titar atá agus tóladar atá. Ys nerví sin dín take put in acab sítar chain tíb gon tinne. Has a siad a caint. Heidir mi deir mátar uagar fwy iasad a las mohor tú. Siadir mac y tíar na cahamar og a bhe. Wel id a sa ag farad a gon siad Gruagach na glasir roimór a sa a tan tean orda sin. Is seg a tap ar bhór a nach ín dawnid a sa tá na hé nach íste a dawnagi agus tá na hé nach íston agus a sgráine a dawnagi. Ach cahem si a sa gar a leanach le a máireach Gwa men tean orda sin id a sa ó Gruagach na glas ach id a sa nír merálat nach hui me gohin ó Gruagach na glas chala me men anna al bhóie. Gra míle ma hat der mac tíarna. Idir a cansa córá fianliacht, scéalaíocht túsá cholatum gur semach deirinach sanna hé. Ach wat ar a chola ach níor jaala láide mátar ua. Deide sé agus nere deide mac tíarna I bawr dol agus nó bí agus tí ríist jacín was I mátar ua. Nerví nóhan in tigus oltach ab dimitar. Agus nerví sé siar go más lá ceart a gasím I rístiad ach a golú was go bhá teile a bhí bhá déirin I boite agus sní bhesa na neascan lára visin. Bán ít na bróg agus na stocín si der mátar ua agus som prom siad agus baingri an gael pwytar hwngno ner bestw geiri nisas colw na hasga seo. Gwra míle ma hade der mac y tírno. Chan mátar ua na bróga ys na stoci hísan typ siar ar y gwolyn can ar chan tíwa o vraim gymi sian wsna gych warta ner fi'n gri an gael pwybi mac y tírno geiri niso colw na hasga yn mátar ua na hir fe mar fi sian hir fe. Wel yd sa Tucatúlianoch nam taríiste nochtain si a fe go dtí máras agus baithe solta agus spórtein agus ní bheith deir an uasna níosarta ar fe beit a ggóhann lenis agus leanólád. Le me lehop agus a chuí chéanar nítar an níhar a bheith chutar tuat ar buluch croit agus a gael sís le pánach ra ceob sgar go bhaca mac a tíarna cahead nó teachín boláteach a hálan céana agus chuig sean níhar a bheith. Hánig tar isteach agus bhí tinne bhreáil na craiceáilte. Yara rinne mátar ua achrach sér chahíd agus cahíd goir agus leag séag mac y tiernis tú tsela síos. Rachel mátar ua bawd bí agus ól agus stidar agus tóladar a sáa. Bhí sé a caint chuile hórt, pianias, scéalaíocht túsá cholata nó gur sé dawnta na hé. Wel I déir mátar ua ní bheirtid a sé airí chomáireach agus bhíartaniu agus ní bheith ar leisúlad ar fe námsa, beimid logam ámáireach ar fe in eiciile cair Gruagach na glas. Chud ar chola gus nar deide mac y tíarna lár na bháireach sách lua bhí béli iaci ar mórta go mátar ua. Dy me lehop, ys lítar a súngar a séidir I trínu ceir a chlochtar nhwngno. Has mátar ua, ba túsgach tá chéad látin sydd a fe go chair Gruagach na glas. Chayr mátar ua lábin na póca. Harn sé níos brys nó sort guabíbeg. Ag sé go bhaca tíarnaí. Fe lábin na póca ríist agus harn sé níos budéil. Sen sydd a fe críad sean na póca.
chuir má go tíar náliad. Bhil sé gur tátaíb sena si de má rua. Nar custa sunna si ar fegadí gata tá go isteach ar chair Gruagach na gCleas bei searhhaintán. Fiaró sé iad cáiltú gail, aber gur tóireach móistíd. Go sé stacadí Gruagach na gCleas ar fe agus sun seo sé Scéal. Tu go sé sinna máchad ar fe agus ceisniú séú. Gus fiaró sé iad ar fe ceisór cairtí ví tomálead. Agus aber le si ar fe gur a deasú bhhainach í ví tú. Ní le éan ar haach gran an dawnid ar fan achfud cydeach o bwyg gyda cydywyle clwch ti ti le isib na henach i sgrainus o dawnid ar fe agus twrtsia poi byd ar fe arbwch yn ancwych ar orb ac nid sef hole yn ar un o'ch sy'n. Ac fi gymaat ni ar o gyholg. Twrsiadyd ar fan priach o'n sgrain ag ysystol y gwyl ar sy'n chedwyr mar nile warw le gyn i fe am warw le gyn gymaint cair ded. Na'r ecysed Tor a chamil piwan gom brosed ar fer y briach on sy'n, ys ni fe ein ei Gruagach na gCleas ar fe o'n ein o'r da hen ymach, feis go yn leis. Agus sydd ar fe, ta so se tar yn ten o'ch i hwgyd yn sy'n ar fe gymain ten dyrnach tarniad, ys besa bonot yn hyn wrthyn ar fe. Tor siad yn sy'n ar fe'n ten o'r da, na'r eich eisiau gwli cair dad. Bran o'ch sydd ar fe yn ein o'r da gysabr leis, nach o tŵn anna un o tad yn i sarsol o, a cha me chun iad gníon tú bhaid níos ára go líon mar cosol sé mar tá sé ló ach gníon tú san an róma. Is nar iafasta si ar fe Gruagach na gCleas agus bhfuil hípla chair go háhaintí go scarm na gola croch láta ten óta ar fe tá sé ste heb dhéanamh churáid téacs nó gceáil agus clúnta chuir ar fe. A chuir a bhacatúí a bhút ar fe heb í trasgurt ná tróíars tú ar fe Hanike gur an clúdach gyn orta. Nw ma charaint sy'n clúdach gyn orta dy fe, hwysio te wysgach 3,000 go leis y torni yn se. Agus las se dy fe ti'n pol cair, Gruagach na gCleas leis y tolas y feitid. Haid o se hyn dy fe gystw se se chydaim gys ni wad elicus i atw. Gwmai tw goffo. Ach toig ma chwd leis yn ysyd dy fe dyn na sy'n. Dim y mac wyt arna, agus ni'r hwn segad ar eich segad i gata Gruagach na gCleas. Fi'n siar o'n tol, ys ti'r seicr segad tŵ segad torwch mostyd. Ni'r ni'n siar o'n tachad ystach tan i Gruagach na gCleas amach. Fi siad y cain, ges o'r cair dy tad yd ar fa. Gas o wein o'ch i tamed ar fa, o'ch o cwtarm. Bai dad tŵn par cyn na hastyn twym se der Gruagach na gCleas. Stach rat yd ar fa. Chwa, Ni wad chorfan a hi sy'n siwmr o brawa, agos ni wad go darig siarmon tag yw gysampri a hon ag ni radio bwr clwy bes ni eitach fer by branwyr fi siach o grôn sy'n. Ni ar ni mac y tiarnach brehed, fel ofyn o ffolc agos harn sy'n eithaf brosyn bygsio, harn sy'n eithaf bwydel agos ni moran cymryd tîn y byrn i sed. Nere fi siar nhw sgohon o'ch yd clwy agos erin i am bolis y dawn. Rwy'n siarwan ter agos chrwsiag ydi Gruagach na gCleas agos bonsio hwe. O, der Gruagach na gCleas. Rwsia. Hannig siag ydi mac y tiarno. Hysyn boch ydy ar fel esgil y fwhwb. Hysyn y siarwan ti tar yn tege. Chole yna fi gwrdon yn gysal grawn ar eich grawn i am pwy. Hysyn er fi nhw'n araf y pwy. Hannig Gruagach na gCleas e hen. Gydie agos tiersech o rhaen e'n dierand mac y tiarno o rhaen e'n elyn sled atwyd. Ni lyd ar sachan e'n o wawn. A chyd ar ffet o'r madas yn yn ysyd ar fe, gyfec ymel tŵn anna yn y tad yn i thod na tawse. Honig se gys y ten o'r dage, agos hoi Gruagach na gCleas y clwdach o, ysbonsach o e. Ni'n men anna yn i tad yn i thod na tawse der mac y tiarno, ach dyn nhw'n mynd i sor o wadau dros agos besian ein inste sy'n morich na ta sy'n yw. Mae o am ymledyn o sy'n ye. Iapwyd i der Gruagach na gCleas agos ffolti. Ia crystach yn rwm yn lwchta dros as yn oed me tu gola cholo agos fet tu dyr awr di yn ylys. Ta o gymryd der mac y tiarna. Fi hyper tege chwysach cholo mar o ie agos cadr yn ysach nyr chapsau a dyfen symud i sylwg. Chrochsel is y ten oorta ach ni'r chorsen chwltach, gorse pys o ma o chair Gruagach na gCleas. Hys y segan sydd o boel, agos y sgabrwch i sfi'n eich o dylus y byd, a fi sa pol yn yr y tras gwrs y dere, agos gyber dwtsel y sen. Jaswch i eid ar fe, dyna wasg agos a fwcho, agos solwt yr ympwrage.
Cén dealaíon an sé acha clúltach a hógeal gan éon óirta agus ar buinte tóg sean clúltach an de sean ar a talan agus go bhain sean mo thuas mac a tíarna agus scáil sean ar a talas agus gur rúsa se Gruagach na gCleas agus a chadéirim searáin tílug leanna a res ní bhátali go ar agur se go fó. Rógad orid, hí Gruagach na gCleas a héna leanach lo. Ar a tháinig se go dí agus éiríim ceampáir go tú maianna de fé. Agad ar ceangol na gúig chaíhann sin éid go dtír agus go docht ar nús gur a leir cína chaisi de sin ein scéalann sich go fáil chluise. Ceampáir go tú maianna deire Gruagach na gCleas. Níor aoinear tamarí de fé me faoiasí me leasmhóthir. Bhil más mar sin éid ar Gruagach na gCleas níl muidir gar a díana an dochairid, scíile mu tú. Ach hebí á go brácha de fé de cotúmis thugamsa. Lena trí a chlábid a fé tá cúchaga na gaiú móra a tá na lehéide se gáid, tuairme se go téan óirta agus míle fáilte. Díana me í thola dead mac a tíarna. Díana Gruagach na gCleas ag seile se téan óirta bháile éon sa chadéirim seaarmántaí, díana mac a tíarna bocht agus bhí seabhúcha agus sábhasca gur an lágus sanna his caró chéile. Agus na a tháinig be gáín goháine chanúlaán hebí breanúrne sé cén dealacinn sé na híríos de a chur a geabrabh a chamáta rúa. As níar a sean gargan báta rúa chur be nar a láir máta rúa. Níar an tú mar dúirt me leat i de máta rúa. Níar aoinear tamar i de mac a tíarna, bhil stoch ná rá de máta rúa. Achad a fé teanhatin si a fé chus go prímáisiúil tú géir í a bit a feisiúla túnis. Tuairmuid an aon si a fé ar chúchaga na gaiú móra. Ge me le hop agus más pátanú gear a thug searab ar chúna máta ruiríab gur sebhuisteach leichéad sláat go chathir chúchaga na gaiú móra. Agus hé sé. Se lábin na fóca agus háan sé níos brosile agus budéal. Nar a costúna si a fegadí gata chúchaga na gaiú mór tá sé go chéanar a gata Gruagach na gCleas tá searáinteid. Fiar ó sé iad cáiltú goil agus habir gur a tóireacht ibre. Fiar siad an searáinte sin leatid ar fegadástín fear ibre ó na gaiú móra. Ach, go sé stachad a feste chun chaileach mór amach, fiar ó siad cesór ceirte taid má tá tú tóireacht ibre. Aber lehead a fé gur a gláánna chláibtí agus tuaití agus choilíarnamach merigéid a táú. Ní le chláibid a féirtheach gran an dana chuil chuideach bacab, tá chuideach bhfuil tromerigar a bud a fes chuideile tan ar a bhéite lugaite, agus tá trí chláibheach a bud a fenú teáin ar i gláib sáilir heach gran an dain. Sin ní chláibid a satá Gruagach na gCleas i ggéaráil ar in éon óirta. Aber ó bud a fegur a gasú chláibtí ví tú. Tuair siad a fan chlábistonna sa gahéid le drochhharúlit nach bhúd sí cheapan nach chuil chéir déad. Cumil tuair a chamil túáin gom bros sé iad a fé gur bringol bhú déal ar mros agus tuair a chamil túáin ie agus béisi chu scúr a féile sa glábistollas a táice a chuireach solas na céta míl teáile. Nar a cisiéisisin iad a fé béisi tarn chláibte go go méid tú torsroch. Nar bheits a chláib darnach deasíad a fé fiar júil an teanna lice. Nar sí leat nach bhfuil ach an chláib bháin an chláibis sáran heach gran an dain. Tuair siad í a fé go bheice sí ó túnána dhéana táid a níos ár. Aber is le nach chu túnána dhéana táid a níos ásta ló a fé gohfuil mar cosálas ara ach go níana tú níos ásta na hí. Ba éireach dorta de fé leachar isteach an rómaí agus tá síiste gása agus tá gása dtíir do chorchaid ar fá. Nar í apasúna caiú mór ar fegus go seaarmántaí chuilech an ábhfuil hímpel ar an simdis i me leatid ar fetór láta cása a chuir bhacha túí a bud ar fehanig gorá an chláib as a gása hebí ceart a hálóch. Nún má húsín túna caiú mór ar fe hebí seant bhí ar Gruagach na gCleas ní bheith seanta bed má bhar an siad sinort. Tá go máid ar mac a tíarna. I me leis, go dáigh segadí gatan na gaiú mór agus bhín seaarmántaid. Chun seaarmánta seaartú segar a fear giniad tóireacht ibre chun chaileach mór amach. Agus tháinig si go dtí a cheisna siad, dear sí cesór ceirta bhí agus duine sé dhé,
gur glána claptí Americach, chola túatí siarannach í bimach Merigid. Ach, ní ra bharú le cegoach ag sísteacha. Gur sí searhaanta ger an chlap bhúra America a bhísa gaid, agus tháinig sé agus síagus, níar neomacha tíar nach chlábe chuir an fóca, háan sé ní sa budelín agus sa bhrosín, gyd sa brina sa model ar ymwys chymryd se i he. Fy si cha glach a sgwrs gynion si sgohon yn chai a chwr. O'r has y si dawn ter yn awdlar lar i med. Hys yn bwch a lid ar si cen a fi testel mwynhau heb i poi ar y stwrm sydd ar si ta selef holed. Ta claptyn selef glanad ar si gysni yn begona. Hys y si at y tar yn tege nhw gyr sesi ar gymas o lo ac mi ar y biniad y roigi. Ar ni'r se togel o wadid. Ach na dy fi gyr se gyr yn chlab elicus, dwi ti gyr o chlab y mwn eich, na'r ydy hydy'r hach ran yn dawn ach na'r wrth eich, ros yn anna i yn y tad yn i thawr na fi si. To'r am i dysfa gyfeich mei. O. Wel i dysfa ni'r men anna i yn y tad yn i thawr sy'n lo, ach mae'r bwyd i dysfa dyn y mewad ni thawr sy'n o hi. Ta i mwr cysol y sy'n lo ar y dysfa mae'r taw si. Ta gwmaed er eich alach fawr leac ar ystach yn dy rwm yn ochdau, agos Pet tu dyr awr dyn ydy sy am o bydd a gro tu gael eich holo, ach bydd si reit i'r magined, na bych ffaith i'r syrt, dyr mac y tir na. Dim yn chael eich fawr, chwa mac y tir na cholo mar o ie, na'r fi per tege, ys fi'n chlabig ys y caos ys siwmro. Fi gymas ni'r o gohol. Dan sy'n ach ni'r lag sial ofyn y gos yn o'r i glabe, nhw gwrsa'n y goliad, gyr air eisiau cydiac o bysrana, agos heb i balach o pwrs am ach, roch sial eisiau caos ar yn chlabel, agus dim leis. Bhí sé siúil agus heb í trascartí bhí seáil leis sin éan úrta, bhí sé fáil a haach narid leis a gláib a solas. As tí deir bhí sé bhatha sa bhasca chomór sa bhúcha, amas mar dúrt be hána de sé, na cháir dúrta de sé pera bhatha agus pera bhasca, ys ní a sam nach a bólbáte gos me bhatharlig me de sé agus solas ar an param. Mar bhí solas ar a gláib i digin tú. Yn dawlion yn se, ach o caos ysgwyd, agos nid ysgwyd se'n caosa, rwy'n i se nid y torrain, agos gynwsa tewsgych 3,000 o. Scéal yn nid sail sio'n glab, agos gyrchwsa sy'n y calw môra, lerchos i gyholos rhin y ffyniogi sydd i gars yr aon. Chwys yn y calw môr gyd siarw an tilwg, ys lan o dra. Ys ni wadel i gyda'r o'r sy'n rîm. Agos, Hagad cangod na gŵd chael gyda'r agos gydochtyd. Ys di ar an chaliach borgi cen diwna'n dawl fied y gwed i chlabe, y lihed i chlabe waha. Mae'r achna'r biwle he, gygolit sy'n tanam. Wel i dysa, ni gwaetyn sy'n chlabe dysach di'r ein ar tamort. Ta me ffias i mylas bohor. Wel mas marsna i dysa, ta tu gael i ffael bohor syr, ni'n mynd i gael i dyn yn llort. Ac y gam i dy chlabe o le reis, oedd dysa ni'n mysig gael y cynnal yn y chlabe wyd, ac y chaliach fawr le yn chlabe, ac ysgyd fer yn bala. Fi sa'r haw gysa bwch yn par bocht y gysa, chalach o'r ochr ied, na'r fi'n logos yn y hysgar o'i chile. Ys cyn dawlwach na hir o fe, ach o mat ar ua, ys dahin mac y tir na'r mat ar ua gyfagr a cynnal perigyd. Sa'n y tyder y mat ar ua, siadur mac y tir na, ni'r ni twm o chwrle yr eist yr eid, y dyr mat ar ua, ni ar unig sydd y sa, ach tawn ni ar tyfu am oed. Sa'r dwr ty chaliach fawr lwm sydd y sa, na'r fi mei gymycht. Wel i dy si heb i log o broch, ydy cytwg y dîm eisiau, agos y gyrani yn rwyd y si, yn gyrani yn rwyd taig plebistyn o'r ydy si, rei se am os y dawlhed y hort y gwmsa, y wyd nes ligi ni awr i dysgu gytal, her na chwile lehed i gychapl yr hach gran yn dawn. Twr ym ysio gyti dysgu'n chlab y solus agos mil y ffolte. Di'n mewn i hol y ded mac y tir na. Ach, le se mat ar wad wtsa gybynnau dwtsa le se gaelach fawr. Tig ym i ded mat ar wad, ta samyn sydd dysgu carcyl o'r na'r ein ar ta ded. Ach y dysgu ta gyda o'r mach rwt yn ys. Cogr me selatyn sydd yrfa fwyl tŵ dywar cychwa. Sy dawn hairin sy'n y fi roi plebistyn o'roch na chwnwyn. Ach, a me gyn y darmydyn sy'n enw clwmonir yn ein y melified y roi. Ach bwyd gyroni yn rwa fi ege, gys ni'r o taded,
ach slí gíní óirlú go táth agus bu an capal bu golónta sa dána. Ach, bhfuil tú do bhacha chháinis I deidir mádar bhfuil amach tíarna. Ba dead bíine máisteach capal tamála de sa. Tá go má deidir mádar bhfuil dhéanamh sa capal I bhaine níos. Sríon agus díalaide de sa. Ys na'r fe sydd diolyd agus y trin arm sydd teir gyleim sydd diolyd. Chwa. Oed y mad ar wad tymplt mil I chedwyd an roi gyfectre triol wac y tir na gyfectre ciach er sy'n an maelciach. Ach bai daid pwrs am ach gyr sy'n o marc o chwa. Dymil mad ar wad agus na sach gwy hyfortys tren y heres bedd I diob ni gyda swislis. Agus ni rhaid gwy hyforty gael y brennau fawr nid. Vi sé tort seach grúg seach leán, seach mála cúslein am dísán, ar chúna séríam gur lag sé I chéir cosa hallan dawn heid. Agus níor chúna séríam gur at rúsgach cét slát go chair ríp le bistín órach a ví sa dawn heid. Í go más níor go holg ned ví hás am at rúa. Ísle na sitar fa, ísle. Alin sitar fa, Rhalabin o fóca agus háran sé níos breis agus budéal agus híns críad sean do fóca de samarne tún dábó ta hana. Agus nerix tuagin iate agus sedar sa tá sarwanted. Agus ní sarwanti tá agus sedar sa charm agus sarwanti chaimpel na carach am ala chéile. A mar de se den capel o táile sa dawn o taige agus sumí gasgeach a cháil anam a hannig I geran an chapel sin. A chyd sa bedi dy sa gydwrwch mwyd I wai. I go mas nir o gohol. Fier o'n charwan ti dy sa cael tŵ gael sabod gyda toriach maustir. Fier o sei dy sa cesor cair dy tad nir cys o maustir maach. Aber o si dy sa gybein cair dy tad mor o'n o bitw siach mli o'n Na'r awys cen y capel fi ag tahed agos gyda tŵ jasw capel amach o gos y bliste. Nw amach tad yr anglen y gracyn o tad y crwntolte gyda tŵn an cwych orb agos y capel bygraen I fi yr hach ran yn dawn gyda si branwyr I capel o bolis y dawn ar y fehor eile he. Neri, ti creu plebystyn o'r chyd yr sagos cyrsen siarwan ti gyro yn capel ysgraen I gowlis. Nilys cen y capel togi. Tŵr radi. Erich o'r tŵ cymilti sianw goch cymilti dyr fa. Ni fe si branwyr brwmoch blian dyr sagos besi ar y capel ystes y dawn. Tas o se taran ti gydyn sy'n dyr fa. Nw gyma choli llawn reitiad a chagironi. Sy'n cael darnach ydych saich o'r sed. Mae'r ta saich hapyd y sa cwm y cem ffaran a chwt sy'n anna i'n o tad ni thorn o tawse agos hanw nid ydych sa'r falwch agos tawer falwch ole. Aber sy'n ysyd y sa fiar i wlen llawn elig yn yr fesi a droiad. Diar segwn capel o yn eligi agos gydw'r sed ag y feci tŵe. A chwg, gos hanw'n edrych anig mac y tir na Bisa bant yn apor cas y gahwyd bisa chahalyn sy'n. Wel tŵn anas ni yn o tad yn I thorna tawsiad ar y rwy. Bai dad cahem ar ola ti dyr mac y tir yna chwn mewn anna yn o tad yn I thorsol o ac dyn nhw'n I thorsol yn y. Pog sy'n stabl y leidys agos stabl ed ysa agos cyrmys y cwyn o'ch ded chael oed yma cholo ys nere cystwm o'r chael oed ysych tawd sydd ysa ni an o tŵe. Ach fi go mas ni ar y gohol rhan i'r rifle bysdyn o'r sy'n agus chwa mac y tir nos y stabl mar o ie nid fi sian o ie agus nid dan sy'n grochol y hwrt symrach achtwr ti mad ar wylys y wac y seri ab nid i'ch wrth selys I gyronin agus y tri yn eid gwna I hiacht yn intina cymryd gybrauchaid y chos y sgared le gael yr marciach dyd. Nw oed eich gybyn er eid. Gygrahat se hen agus yr o gyfel yn y ied Gwnnwysad I sŵsgach sach geb mil o gw. Na'r wylach na belanwy. Ac gwnnw gael e'r marciach der agos gwraig I gymryd syna sach yr o wale. Dwrt mac y tir na gros yn cart. Ach rhan I mac y tir na mar dwrt I mad yr ua. Ach les gael pad I yn y gar ag sy'n gyron i'n les ymach dawn sy'n y. Fi se tarn ti gyron na ia agos gael iach mac y tir na bawl bys I chydylus y byd. Gael gynnach yn gyron y bawl yla. Gael gynnach yma cytier na bawl yla, a cho pawl go pawl, hyd yr oed yr asgwr ti gysang o'r tŵch am o'r, agos gyrwlt ma cytier na mwysio fwy nhw as y cyn oed ysa. Per nhw cael ti marw nhw ffelta, bai dad ysa ni fe mysio gael yn iawn pawl te trene bawl y byhogro se ach gwam sy'r marciach dyd.
Blatan ni se haghaidh go léim. Agus nera chursa chuis trasna'r gríimi gyrán, o'r hasyn gyrán un y setrach agus chrasau hen, wylr o gyfelyn i ed agus chwsian y cet y miltiad. Chwsia reifle bystyn o'roch agus ych y charwant i gysych y dærim agus lan o dra. Agus ni wada o alel i gydrachan yr deg o'r sengir iim. Agus nera o gydrair hygyd o'r cangod na gŵg chwyl gydir agus gydochdeir. Ar nos gyda leir cyn y chosio desan an Scéal yn trach gyfawlwch lwysio. Ach, cem ffordd o twm i gyda'n un yn capel y salis y dawn y der yr oie. I'r ein artam o'r tyder ma cytiar na fi me prias i mylas fawr. Wel mas yna y der yr oie, sgil yma tir hw. Ach, ydw sa camyd i gyda'n un oler e, o der ma cytiar na il mysio cynnal dy gyda'n gofwych os mae'r tas amlach bod mewn anach ni'r ein artam yr e o'r tlwm. Wel, i der reifle bysyn o'r tamid i Leagan bo'r sir lad. Ach heb i log y broch ydw sa, ydw cytwhwg ymsa. Agus ydw'r twhwg ydw sa un par og mis ydw sa gymposa. Agus ydw sa hastoch ben celywyn. Ydw'r twhwg ydw sa un rwy hilal na sgole as y dawn hyr. Ben gyran un rwle ffolad agus mil y ffolte. Di'n mewn i hywed ydw'r mac y tirna. I gymas ni'r o gyholg, dim y leis, agus fi se trasgwrt agus y gael y bail sy'n brchogi, nhw gyda'n agos yn y hisgar o chile, ys cen dawl fi yn y hir am yr eist, a chamat yr ua, agus fi cymod fer i gynnis mwyn sy'n ymat yr ua na hana. Bwy'n en sy'n trib o gob, ar sy'r hyd, ach ni'r ni sy'n cwdl yn bat yr ua, ein gob. Ach fi gymas ni'r o gyholg, anig sy'n gyda ni'r ni twmat wrth mysilat y der ymat yr ua. Ysyn ni'r ein ar tamar i dysad, i'n meddwl tefel iawn ysdi der ymat yr ua. A tas am y der ymat yr ua gys ni'r fystil am gael mor o'ch ar lat, nach fwyd ysam cer y gas o'ch ar sen, sy'n nhw cael siag o dy chwr. Mwysau, mas dwi cen o ti der ymat y tirna. Cyr me gael der ymat yr ua gyr ger ni'n rigla o'n ysgole, y tas siag o dy chwr, agos gydw'r siag o ti ger o'n un mag yn twyr esi. Sy'n yn naad cen yn cena y der ymat y tirna siag o chwr. Chap crwa esin y der yma dy rwa. Sy'n cael crwach o posa. Ach sy'n am cen y dysa, edrych chwile hwrt agos chwile chi dysa, bedr dysa gwrwch mwyd linyn i esin. Ydw ddim sy'n capel i'm hen yn ysig dysa, ffrin agos diolyd. Agos y bwynt y secis dwi'n diolyd ar ymsyd dysa, agos y trion teir gyleimir mwng rwy'n sy'n diolyd. Chwa! Fi se tord sach grwg, sach nawn, sach mal y cwyslen am y di sôn. Ach di'r chwn seri am gynnachsag yn dawn hyr. Agus eisig al gydawn hyr, ni'r ys cen y cet y milte y chwysa, nhw gyda'n eich sewsgach llachet, flat nhw ced, gychahed, rwy, lawn ysgole, mis y dawn hyr. Agus ag ym i'n ddan o gynni'n bwyfracha, y fi yr hach gran yn dawn. Ach fi gymas ni'r o gyholg, fi mac y tirna hen yn ys, na'r bra, chybra agos fi not y bys y dawn a hen. Agus cymryd yn wrth y led, malach gelna. Ach fi gyma, nere hanig ta wsgach dy tacharsen, chahar i glawn ysgole, has yma dy rwa. Ni'n wad yr web i sen sech na chapel. A chashe, wel yn sydd yfa, ta mis yma chapel i'n yd ysach y das agos ta'r hach gran yn dawn. Agus yd yfa, go tŵr eistedd marciach tar amser bes mwy Scéal yn siamwyd. Na'r cystas yn sydd yfa gatan rhaid yfa, na sias agos na cwl tada. Ta'n gata gori eig yn ord yd yfa, agos toicym i siabog yd yfa ffarnir mwng rhywun, agos glanwm ystach gael emi. Nilis yd yfa cen oed, hach gran yn dawn wyl mag drwy, mag banriel, mag prinsa, dyn wystyn dawn yd yfa cryni ar riglan ystalisyn, as nilis a cachtar a gen ars y dawn dyfa cac o bwmein yn un sy'n ege. Ach yd yfa bed i gydwrwch mwyd o bwy. I gymas ni'r o gyholg, Na'r eich cwstwystach yd yfa na hysdi ym sy'n gysastwm ach ar eid ar ysmwr o rwy. Agos yd yfa a iesach yd yfa a wyl i gyrani yn rwyd yfa ta grifle bystyn o'rach ty dawnhaid fe mis y siach nhw ar un eistes yn oe. Wlo twyd sa, chos a lofyn o ffoca agos hi'n se creimi'n o'r ige.
Chusal ábhir inste agus inste críbhín airige dige. Neri cysrwyg ys ymwanriant y dorsydd y sa ag y síos tú, sy'n y tŵn chrifin o'r i gyrwyd y sa ag y chrifin erig i dig ymwanriant. Tag yma der ma cytirna. Ni fergan mes yn snwyd y sa da yw mosid. Cyrwyr dy chapel o'r stobl y sa misio ag ysgaf y metyn dalwaid y sa ach ni mor o'n achar beth mewn na hysach yn edrych dach tŵr ystag dy un erw. Agus i gymas ni'r o gyhog Tal blasar ni ma cytirna a chrifin o'r i ben y ffog ag y chrifin ergyd wel sér marciach tere gaplíon ruair ís tere mátar rua agus nere hang siad gyda'n gata morfi siarwan tan nere yn mátar rua yn caplínach a deir si gylem chwysi tri trahan i boirtyn a fi'n gat ach ni aca en ar o'r timpol reilan o sgadir i afa chapel ela un y sy'n ach a caplíon sy'n rhaid yn y fflidyn te i gyma a siam ach a reid ar ysporas o roi anw pwyr o roi pwagro gyda lehed aon agus amach leis, agus amhamrian a dhéanamh leis. Nid chwaid ísle ma cytirna agus túlas ag an rui agus túlas ag an mhamrian. Agus sa fe dúlwarin an rígob nir ni'n capel i'n rua a chwasir i leaglún agus túlas i henwb. Nir ni ma tirna chlabach ar yn y ffocus sy'n sy'n chrifin orig i roi agus a chrifin erig i dig mhamrian. Sa'n wy'n iactar y lehedir i afryfe na'n i i'r istach yn edrych dyn wasl mara. Na'n iarp o frewch yn oe. Chyd o'r ei siarwanti, hwgyd yr lob y capin, chyd o'r stach ar tabl gys dy gwstach ag uner mac y tirna. Agus hanw tor diner ar uner ach bi'n y cet agos y cet ysdi, gys y chahar lôn, ys ydy tog al diner chalaid, ach heb i symrymor dy gw mac y tirna, fi chymale cet ysdi hal, agos bawr des tîn bawr, ach nere hyd o'r stach ag diner ach i bych. Ian balach cenor o dyr hain agos mac y tirni gysych ar y be y fydr y gysych meli. Agos fi sgarter y fer hwys agos ebranwyr y fer hol nid o'ch yn eich ar y mac y tirni gysych. Ag mac y tirni fwy dariad agos slawsa hilad y sa gwyd sy'n byd i'n intes gyn chywil mysio gi y bia. Ni'r lawr ein yna. Bi chwnig se man gyda'r choriad ach wel yn sydd y sa nila choli ben intes i'n ysyn. Yn reich dyd y sawl mis ym morior o Somalia. Snach un sy'n chylog yna awel yn moriich dy byd ysa agos nila choli ben intes i'n ie. A fi gymas ni'r o gyhol, eich yw'n diner, hod dolsiad, stral, na'r fi sy'n dyn tacob, hannig yr o'i stach y symro. Agos fi gydawr acob y fi aon na neffig i erim. Agos arm capel acob, agos fi arm o'i gyr o'i hein. Ach fi'n y cet y capel on, agos to'r capel chaplach bydr sy'n ar na capel ber byd y dawn. Dawd yn rwy chyleffig y chairim, agos chyl y capel o'r on, agos y capel i'n rwy, agos mac y tirna, ag ar y tor tri ros y marder o timpl na carach. Gyfecyd se cacob capel y ber a haniwch, lesyn yn un, nôl marcoch, ydy gyntw, I ffynio gwr ar hif na carach agos fi'n un agos o'r ei gys y wanrian y blanw machri dy wynog agos chaid i sy'n tri hwyr yn sy'n timpol ar y gael. Ach fi gymas ni'r o gyhol. Chwa, mac y tir na mach, ag sa mach a chapin i'n rwas y stobl bydd yn mat y rwa. Ys wyl ser marciach dyr gys er dy fi ysri yn erigyd agos dioled erigyd. Agos chwa ser marciach dyr agos y dar y bawt yn iachad ar timpol na carach. Fi siarad gael mor o'n byderi Gruagach o'r dere. Di ar yn Leagan yn un, cacob sy'n yn ysyd y sa, yn tintyn hen yd y sa, la bych nawr yna cosart, cacob sy'n marcach yn ysyd y sa, ta mi hart, chwa hart y chedd bwta, agos ta tiach tart y dar bwta, cacob marcach o bewr lat ag alir y chwlo. Fys y bai dari derin yn un yd y sa, fecr ym yd y sa, bedgwl me gael y mw, nach wil paar bak op gehoorsteld na gemoente, agos tan kapel in die sig gemoente le seien, is moente na stessen als braucha, na verter markert der kapel in begrua. Na kapel in aan stessen na ja geneed. Tam is kapen rut kema der roie. Wel heb ik kertas op zich kapel der waren tam is kapel sagt nur in niet haar. Wat tag ma mars in der roie. Naar ik zie tarten zit er sa er ik niet boraswa. Bi moet er sa,
a jau beth gwnen. Fi mwyd a se, agos tair go léir mar a chúla. Fi go mas ni ar a goholt le anig tar hart a trib o bauta, fi'n capel i'n rwa i trib o capel deda fi le gorob. Agos ni ar yn un ni nach fi si mo, agos ni ar yn siach o lo fi Leagan chari na capel i'n, ni ar yn capel i'n anos chwys i gylemti hir ar a chúla. Dim el o hop, agos nerach yn eich na heffig I môr, agos na capel môr na marc I fi ar na capel môr, yn un gael gylem ar chúla, mac y tir na, wel jelesiad mar dyna, wel bwor lo hoba. Agos cain dawl i'n siad, ach tymod nhw sy'n dawl fawr, agos dim siad nhw'n sy'n gyhi borta, gynnu yn y tis mag mar dyna, pwy'n gapel i'n beg. Nerach yn eich mac y tir na gymach dyd, am sydd yr mac y tir na len i'n y roi, Marach Michael Phatch sarm sydd ysag o gyrun yn osw, nhw'n nach mahal am panach dar oswyd ar sa'n I goed I sy'n tas armsa. Na bych Phatch y bert y sy, gyliac y si, gyliac y chapel mysle. Na yn chapel wel y tam sy'n na'n chapel warciach y sy, chymale par bag, ac da gymadir mac y tir na. Ni'r yn y sech as y se bew o mach. Galgar as y se pogol cael yn peris 3 cyn I As galgar as y se pogol 10 troian 10 ni Ac bu ydyn sy'n trif o bauta, ac bu ere, dag y sen cantas yn I Agos ffynnu sy'n er I dihel, y capa gyda cwtsis wysles ac galgar capel i'n rwag at ni'n riglawn os gael y mia saporc. Ni'r yn ydyrach casa, agos dwagrid yr oed y rigar yn un, agos y capel i'n rwag at y marcach mi ar y mi, y start wedi na hornes ylwm. Ni'r yn rhywle a se cyn gychaplu dwi bewr fi ege, agos se warcach o chorn yn y capel i'n rwa, agos wac y tir na. Lan o dyra, agos slor nhw oed ych ar wedi do ieg, anig dyr naporc. Lan o dy y der y capel i'n rwa, le mac y tir na. Lan o, fecyn tŵ tad y tiacht ydy'r rhy. Fecyn mi dyr rhy, ta se cyn gychaplu dwi tiacht, agos se warcach o'r A baclo hop ydy'r rhy, og si am ni'r ein defyr o'r Ach, blan ystachan sydd ydy'r rhy yn mychlwys iad gyfectw, wna'n cael sti Blan o, ni ac ymsyd hadyn tydy'r sach nhw'n macroni begain yn nhw'n sganef clo. Cwrdwys ffwyd yr rhy, na'r eich sat mychlwys agos cadu I o gybewe. Chwyd, chasan I agos le casad o hwlner I blan o se, Fys gwnt o gorau ieg, nach liacach ar y gwamon I sy'n dawn, na cet y mil ty trasna, ydy'r ehegos na secyn gychaplu dy fwy. Begin ob casa, ag ar awrnis, ag ar o'i liacach o sgwnt ach na'r fyd ar yr eisiau gys o sgwnt liac I Jacob, ni'n capel i'n rwan na cet y mil ty whwm. Fi gymas ni ar o gyhol, dim yn losin, gys dim yn lihir gys erwyd y do ieg gyda'r lo, Dwrt I capel i'n rôl ysbranwn I ar harig na capel dy wawale gyda wa, chyd o'r mach se cyn gychapel dawna, y bewr na iad agos se warca. Agos y dar o loed wedi do ieg dwrt I capel i'n rôl mac y tir na branwn I Fecyn tŵ tad ydy'r rhy tiach di, ta se cyn gychapel dawna tiach di dyr ni torna na se cyn gychapel dy se warca chorom. Brana mchlwys clyn sydd ydych chi gyfectwl yn siom. Rana, ie cym sy'n tad yn ydych ach mae'r fasni chan i'n bydych ydych gomod. Cwrdwys bwydych sy'n erych se agos cadu I Chwyd, ys nid y fran o mac y tierna ni hesio chahawai, fi cael, ffosta, chwyd tywble cael, am y tîn ysnod I môra, nach moch y ffryd y hen edrych yn chron, na cet y mil tar lehet. Hanig na se chaplu dawn o'ch a fadil y I'r an fach o cap yn oed i'r rhywle, chasad yr oed gyda'n rhywle, agos y gyda'r awd nes lob gyngardis gyda'n rhyd I gael, ach na'r hwg fi'n capel i'n rhywle fad o hwbynus. Yn tref o lo, chyd o'r rhywle mach na se cyn gychapel y bolna, y bewr fi hach gran yn dawn I se warc o chorom. Agos y tref o lo, y do ieg diar dwrt I capel i'n rhywle mac y tir na branwn I Lana, bwlen cio tiacht. Ta se cyn gychapel y bol y tiacht I dysa, nach wac ymeli hydiri o bwg y se warc o chorom. Solciad na capel y bol na dere capel i'n rwa. Blan yn sydd â sy'n pwy mahwl I llai. Lana, wyl am blas
in bheith ceam las búidir sí. Níl a sachtá brína scite timbóha, chur do bhais faoidir sí gus cata í é. Chuid. Is er bunte bosas bhí sé caite bhaige, hí nára go cháte agus slochannaí buasí leag perda ben túla ríomharb a dirí héin agus na sé cín go chapla bána. Begin go na capla bána cásáilin ar an bhago bán. Dim an capalíon rua agus maca tíarna agus níor hása capalíon rua díist gur siús go chéad slát go chaid rípla bestín óireachta dónhaid. Is der hánig sé dús go chéad slát go chaid inste na siad sí. Díiste. Well in siad sí Táid éis idir capalíon rua, se den sem má rua. Ach, tá bheannas breach ar haach gran an daine de sa. Tá sína ben breach an dauti de sa ní Péidir rá nach bhfuil. Ach an de sa breach a gábun si de sa. Bhil ta sin si de sa a go le tortiníon ríglán na scáile go rípla bestín óireach ar in aráníon rua. Mus an únach nach gaith mé í horteo idir maca tíarna am a dáine de sin í húrad. A breachan si de sa a bhfuil in íon ríglán na scáile dhéanamh se ben íon pénas breachan áid. Fágan sean íon ríglán na scáilin si de sa, ní ó sí bhád go dtí go túir éis. Dhéanamh se benaím haine de sa agus túr tú seahan ar íom lábh me. Agus si de sa túr tú suas go ríomh le bestín óireach me agus cuir sé sin searhaintí gearan geránín sa stábala agus túr sé sin na trína sin de láib agus dear sé leta me go leháilin ó galan de róbáid agus cynneó sé héin in íon ríglán na scáile agus sin sinna de sa beidir smaiciach go de bhenad na riafas tún geránín de sa bíú héin agus sa geránín agus sa chalín óg bí dí gerún bheallar eisi de sa i dtíon ar chair chúcha go na galú móra agus si de sa iafa mis amach go fólsib. Í go más níar a go hólg. Rinne sem sin chuise agus sé steacha an bheanálainn ag ríomh bestín óireach agus in íon ríglán na scáile fácaí tímó. Agus sé steachaí agus ar bunte su chuid a roií searhaintí gearan geránín agus success was gohacha tíarna. Er dim me maca tíarna agus i geránín aige ag ríomh bestín óireach a bheanóg suas daide gástóir as bhí gachra gneogaí ar i gaid a scuite agus spáint na siomraí agus chailehórsan bhí sé damta le ríimead mar bíon bheala báilir haach crán an daní. Í funeog mhór a scuilteannar chumar be ach hebí ceá vítar a canta córás chailehór agus iad ar éine funeoideach a chéadra duile an dealaíon an mátarú op bíoníon bheanóg an dealaíon an 16 na cheúg agus amach leis glanraí dúneúg. Tá blas bhí ag ríomh bestín óireach bhí maca tíarna na míú hop ach tá sí bola was a bhí chéile blaidúcha clínaáin ar a bena geránín ina sige. Ach bhí go máin ar a sé fiarráta go dána cean seog suas le maca tíarna agus leníon ríglán na scáile agus i geráníon rua. Tá sé betíanana go má bala iarríta sa, ba de tamid má go leir ar maca tíarna. I me le hop as níor chuna séidiríomh go daig trúsceach leichéad slach go chúcha go na galú móra. Well si deire seocaid a sa. Bhí a sem mátar rua gúnaí, well si a sa a bhfuil tú gal tort an ghearánín ruaid a sa gona trí chaileach móra ar a glábe solas. Mis núlach nach gaime dort nú níhí me chlábi deire má go níúr mu seamantáni a sa be goch le dínád. A dhéiseachtainna si a sa a bhfuil rí an geránín ruaid a sa le bestín óireach dhéanamh si geránín penin si a sa 6 míúhar níos de san áe. Fácha tú a geránín ruam mun sean si a sa go saníon ríglán na scáile agus tuairtúm si steachad a sa go gáileach mhór mu geránín a sa agus na slítíní jóid go tála le mu a sagus na belanna jóid agus chaile hór. Cuir sí searhaintí gear na chlábe solasin a sagus tuair sí thugadaí. Agus tuairta leat amach chláb solasin a sa ben chláb solasin sinad a sa geráníon rua agus saníon ríglán na scáile. Agus tu cum sé tuaisnib go fóidir a sa bigí gerón bheala a dtíonar chair Gruagach na gCleas. Bhí go más níar a go hólg rinne chaileach bór mar dúirta má a rua ag sin chlábe go bhacha tíarna agus bhfuil sé leis agus succession an geráníon rua gon chaileach mhór. Í trúr gan na caileú mór álan sin ar sníar a fiarrá don bar gin na gúnaí.
agus bhí trá a naciló bar bhharge bí na míltear pád agus tar lehet ní ra an trá sa dompa bhráchanáid. Agus steall blása díomh ac ar an geranín ta círóp nar i tytar mérín o hebi cerdar yn ydyr. Chrochadar le hopa geranín le pránes agus bwyl yn y tlwrac o bar maictiachtyd. Agus si slob gynachtar ar y tra agus has y siad a clygan y tra agus fydd ar gael o clygan dig ydyn clygan yle y rásal agus hanw mater le sport bi siac o bar yn geranín marni ar y le byles. Ys cen geranín fi ac o bach am at yr ua. Fwy gere yn tri o'r osa hygadar Chwan geranín rúa mar a dhéana ní sáir chu sé amach go dtíana gáglún mar dear as a tíile. I bhealach gan rása se. A gal éisiún dar rása chu sé go dtíana chearúnaí nó go dtíana bholog. I trí rása chu sé ná amachar chumar be agus nar a níteach cráib a gráma ach leis Scéal fadaíonna gear cen dealaíon an teachn na seaascin de héin is tu me sepaín bharige. Bá se na trí chailech bóra Stágus sé sa dagann sníal. Rinne sé de henan sin agus téidir sé sa spéad agus lean sé amach a tíarna agus sa geraníon rú agus sa níon rígán a scáil agus sa chláibh solas agus bhí sé dúsceacht. Nír is saman seir 7 nó 8 bhílte go chair Gruagach na gCleas nar a tháinig sé Wisló. Ba dead balla ar ítar sa tá sé bedíanana go má. Hamid mágad óirdir mac a tíarna. Tá sé leannach lób agus é ag etalás a gíon Gydanig tar wsgach deachyd fflas a chahaid Gruagach na gCleas. Ach bu a Gruagach na gCleas a farbyd a crybau pleilis. I gymas nir o gyhol. Wel tu gael y tortia yn chwabau solusyn sydd a sag o Gruagach na gCleas yn un orda. Mae sy'n nhw'n o'ch gael. Mae e hortio dyr mac y tirna. Mae'n i fes ag alwalam ag mae las bohyd. Mae dyn i dysa. Ni hwrtw gwy. Ni la chol y gles. Tá chlábe solas sydd a sag o lant y cart gylawr, gys ta si ar i glábe solas y dawn, ach mae ta hyn i dysa, di'n am sy'n clábe un pen i dysa y waid ni solas yna, gys y waid ni solas yna, gys y waid ni stes yna. Agus y dysa poc a tŵm siol chlábe solas, yn un ríglawn o sgále, agus y geranín, agus twr tŵm sy'n stach y dysa i gael eich fwy, nhw ei Gruagach na gCleas, mae chlábe solas, agus twr siagwt ten o'r dysa, agus y dysa Bij toen te mag laten te gaan, agus je hebt me gemaakt op oud, hoe moet je hem eens toeslet. Allemaal kind te gaan. Ach wie gemaakt niet ook geholp, wanneer je maakt het hier nog maar doet ze, wanneer je maakt er hoe, nu teen, wanneer je klaar zoals je heen, agus ik 6 dagen Gruagach na gCleas. Dan nu snel paar weer middag, je nu zag schaarwant toch een keer een oor ter puntje, agus ik zijn 10 oor te gemaakt het hier nog. En we vaarbocht niet naar wiena, wie maakt het hier nog middag. Dwi'n mac y tierna, agus fi'n 10 o'r dage yn chwabau solas, geranín rúa ple bestí órach agus yn un rílan o sgáil i tíocht bhile, leabin yn orta. I go mas nir o gohol. Nerech sé an chwabau solas go Gruagach na gCleas, Del blasar ni Gruagach na gCleas ach ag tuas, bar tí stóidir eirte, agus ag sé stach sumrumór an chwabau solas, a testal go bheice sé centúr gaibínte, nu centúr téacs na bínte. Ach, bhí puneogus go teiraie agus é bí si daulce sortam tú bhí ar breanú agus a testal, bádal semát rúa bhí seo chaneál. Ach deall blasar na seach seaucaíonna a hen agus amach leis frí dúneog. Ach má chuagus gneacha cén deall hardloch ach lean gá seauctí go. Agus bhí a hániú chamór sa spéir sa deire agus deall blasar na seach ístú ar a bharge ar frí na seaascin de hen. Agus mar an ar a chanig siad san na clása bhí imríige díslan dá seauctí agus frí siad gá ascin de í pain. Agus ner a rinne leanú a ra píonasce agus bhí a hániú chamór agus go méidin ó éirí ríist as a bharge agus seaucaíonna a hen. Is ner a chanig siad san na clásin dínta go deidir siad téna ríist as a bharge ys sy'n ydych gá seauctí í pain agus leanú a ra. I go más níor a go holc, i a hániú chamór sa deire agus ceanna tínéireach leis a bheith tíocht a cháit a raín den uasil a scara ita áid hamú ar thugáil mór fáta bhí ar gá fól am a báid cinnaicin na carach. Chanig sem bhean óg fuie as níor na seach ísliú as na seapáinní a hen agus chu sé tuair méid.
agus ní bláta bachar sé huas ar méid ar cén daú haganta sa chéal a chudá seog déag agus nuas le hopgus chunidir gáir déagaí pain. Agus sa leabagáil go dtíon bheanóg steach le sa gaid go dtíon taid agus sa sé a ceannacht na mráóg de bhaid mar de rá. In inín, bu a daoine den uatil. Ys go dúrdís na 1000 pontó ach in inín hórtób. Ach má na mún dalgar ar chun ar dálacht bhfuir an éide chumar bech ach na fuir mátar agus sé náine huat ar méid muthe níor na sé ach iachtú a méid gus ní sé fearóg de hain. Agus slósa lethe, toir fearóg breáideach bu dhéanamh. Well in si a sé, má dhéanam túnra a tamis go le ráleat. Má chríime si a sé. Agus si a sé ní bheith bhharsad go bheanam sa go brach le pósa má dhéanam túnra a déras me leat, ba déadú a déras túla mu a sí dhéanamh. Well in tremen si a sé ce dhéanas tú. Tá sé a stíine si a sé go tíarar taid. Má an sé sin grí marm si a sé le mána a hógeil tá sé le me bhharú dá ar déag sin. Agus si a sé Téir steachana si a sé, tá siad go a cheannacht ó taid. Agus bhfuil sa a córa mór crunacht teiste steachid a sé, tá sa déir bheanóg. Téir steachid a sé beim semáin ar de béid. Rún sé páin í henna rí chu séú ar méid. Bei sé a gear an áin ar taid a sé agus aráile a fáin hórtób. Tá ysgwylist yn cwr dy lle, agos tas y cahamach na crynocht, tas y gŵr ar nawlar, agos di'n tri chor no. Nw gymaid crani dyrnach yma had dy lle bi cwnial chaint il o hwb, agos na bi torti an tas o hwb. Ach na'r fes na tri chor na'n di'n tad dy lle gachwl ty gŵr o. Ty cytaid gyda hwgys beis par gyda dy lle, agos dyr lle lat y poni hwr tŵb. A di'n ys dy lle chr síos, tarni poni dy lle gyda feir, agos cael stach dy tynnu. Agus má dhéanam tuaisina a sa feic tú písas bógurt, ach bí go má dhéanam sinna ar fé. Níor níon ben ógach a gal isteach, der chuirtí tíiste gon doras bhí cúneán ar an córa mórán, níor ó sacab ty dol cem par si a dhéanam, bhín páin ar y méid, has sí cámacht na crunacht nú gon sí trí chárna an bór lár náwrlóir. Has bhín tair i ger an áin i gúnaí agus tíetsan i ger i cheannacht dónaid, ach bí sí cwneal chocyrach le hwb, agus y cwnial cogyr i ablob gran grani dyrnach o mwyt, agus ner fi nerid fferig ar y nair, agus chwrfa par agor sy'n snir nes i achro nŵas, fi tynnu fyrra o last yn y cracen o'n, chasi'n pawn i stach dy tynnu. Dal blasar ni'n dal ar deag, nerach yn eictar y jab o fi dynta, a choch o ieg i yn y gipain. Agus as y siad y cart yn y tynnu na'r ogod o'r ynte, a cha na hyn i wawn. Agus nerach yn eictar pawn i, nerach asys yn pawn i sa, tynnu, nerach yn eich seiad sy'n y dyn yn da gaw ieg i pain, ner fi seg agor siad tiach garor ni se grani crynoch di hen. Deir siad sy tynnu, agos chwys eistach ag iawn gan y cor nawn. Nerach yn eich siad sy'n y clasin agos gynt na choed poci sy'n tynac o bach y teink iawn nhw'n peide, nerach yn eich droed na choed i geidi, cerdfach yn tiach grani crynoch, chwys i ty gor nawn. As nerach yn eich droed sy'n, rydyn yd'r go sian deg y siarca francoch i pain. As y siad ag eich lled chornawn. Ys ner fi siad ga wsgacht gor nhw cwpl sgor grania, gwn grania deir as y tynnu, deir ses gos chwysio gornawn y le. Dydr y lled chornawn y lwg agos chwydr sydd ar y cornawn. Ys ner fi ses yn araf e tacab deir yn grania rhys agos chwysio sydd trib y cornawn. Agos ner fi'n dar y cornawn y tacab nir o dyrnan o gael har lehad dar y cornawn. Un o mwrc y tacab agos tiad na goesian deg y siarca franco cho. Ys ner fi'n dar y so ias, ni grein ysgwter y gahed, nhw ar y tach yn dyn wythil, agos fi nerid y tacab agos fwol tartid agos fi awn fawr o ro, le tîb na caroch, o dromach agos at siad y gol ysgi. Agos ner fi'n ohan ysgol tacab, wel yd'r gyd cleg na fi'n y gyd sgian agos cein dawlion siad at ytym na golo. Agos ner fwyr y grani fi sy ysgi, sy gornan, sy trib y cornan y goliad biadan, mater o gwnwy, ner ffwrsan y goliad nir yn y siach mater o yn y hen, ys chwys am ach, ys fan sian dochlig yn degwyb. Agos ner y dag ys am arwyad, bi atlycht agos dreicht, rhwgach ni glas caetyn is, nir a wago, elanach, nir a sianana, nis mwy yna. Dim yn mater o yn di hen yr eist, agos deir ys eithaf bed, agos fi mac y tierna,
úsceach coppla céad sláat go chahar mhór agus sahar, nó go chahar les mhór agus sahar, nar a hánig téan túis leis. Ba dad balaíocht a sa tú díana go má, tá tú díana níos orna me deir má go tíarna, ach bhí go má. Ar hánig tar úsceach leichéad sláat go háach na les mhór agus go hácha tíarna, bhfuil tú gal tortin éan ordan is deir má tar uag de les mhóid. Os nhw'n chyd y sa, na choi ar y chwe me, na tog y game, o nhw dyr ma drwy ni hwr tŵ. A ma dyn y sa, na tŵd. Ach nid ych tys ag tach yn y sydd y sa, liag y ten o'r dymach ar ein dyr sydd y tafo. So cyd y las bo hyn mach ty dyr sydd y sa, agos i'r sy'r te. Agos nid feis tys y gael y brehed y ma drwy y sa, nhw gysi mach na nach metu o hwrti, sy'n y si brehed. Yn ton ten o'r dyr sy'n na gasgiach, agus a chláib na ghuiteige. An tón geráníon ruid ar feisteach na gáisceach agus a chláibige. An tóníon rícheán na scáile isteach rígeán na scáile na gáisceach. Ach bechol an ac a bhúlána de fan na gáisceach agus a chláib na ghuiteige ach mi sugus sa. Agus ní féidir a dríochta de sa a ho galíb sin go dtí mi sugus sa go a gomid cúnrá chéile. Agus neri siúr sydd y sa yn tosiad y siach ar y malach téna ar o'r hana. Ach fi go mas ni ar o gohol crynio mac y tir na ma'r dwrtselis. Neri honig se mach ar ein dyris lag sy'n ten wrth ar y talas anw den yn bohed yn diasfohed chwys i mas anw rwysig o'r terati gymerti ar nian wrth yma'r ni'r ein nian ar hach ran yn dawn bwys na. Cyn dawl o horlin ty ma'r drwas mac y tir na branwyd ach dyn ty sy'n y gasgiach agos y chlafege agus stintyn geránín na gáisceach agus stintyn íon ríglan na scáile agus stintyn cholach an ac ará an chlábe sós na gáisceach ach leis Scéal fadaí na gear rúnháin riam nó bena tíarna bag na síos a sésta i ra chaintear in éan úr ríiste na hisin. Ha go mátar ua má go tíar na cúna á chéile agus stintyn in íon ríglan na scáile mar bhí sídiar talan i ra bhenar heachrán an dawn na báile náid. Tyn geráníon rua mar bhí sestyn ty chaile hórt, ach nílas cena bruntan nhw sy'n bhíag mac y tierna gwar o wad rua. Ach yn hi chéna, fós mac y tierna gysyn ni'n rígla yn ysgole. Yn hi chan yn chéna y gahed achar. Agus níle tús na dere na bawr ar y manis fial glor na wóriach. I bertir a horla sy'n mad ar ŵer manis, agus nid a honig clor na wóriach gys mi'n manis art ar mac y tierna. Dim y mac y tierna gys y mad ar ŵa, agus bertir a horwad ar ŵa. Agus ni'r chwni dyr gydanig dyr gyddi tachat yn wytel ar yn ysaf o'n i her yn achsat wytel fer na hynine. Mae'r iawn sag yn ni'n gobot y trai. Agus nid a honig dyr gyddi tachat yn wytel dwrtyd yn wytel ys y mad ar ŵa, nach dwr trai ni'n gobroch gan iar, ach a ffer o danach a lianach le sent y tach. Ach fi gymas ni'r y gyholg, na'r dwr tymad ar ŵel sydd yn wysl gwalach, fi'n dyn wysl o'n tiltynach, chos rhaid ar ymsgol y mach fod na tîd wsgach myd o crynw loch bansio agos y crynw stwp bansio. A hanw mader leir i gyda gyslewr, ni'r o tŵs na dydyd, a mach gyntadon, ach a rhaid fi'n mader ŵel na'n yr awr dyn, mar fi dreicht y gysasol eich dy Achos yn wain ys erchymor bygys wasi ni yn ihe agos ni loa. Agos dar o oed arnoch agos yn ihe arnoch na'n ceblo agos na'n ceb ihe. Chan mad yr ua yn un ydyn wysil mac y tierna agos yn un rígla yn ysgole Scéal fotheidil Scéal weis yn mach. Sy'n am o Scéal sy'n ysdiel am o feilsa, tywcyn teag, bwor Scéal banach dele anam na marbo am eil. Scéal fotheidil ca. No, ró-leisciúil. Scéal des yna cha. Scéal anseo. Iach sy'n tymad yr ua. Wyt ti'n ar agor o.